Ekipa nasionál Partidu Demokrátiku vizita obra saudozu Fernando Lasama de Araújo, ne'ebé loke ensinu báziku filiál Lasama iha suku Luka, hodi haree kondisaun reál. Kinta-feira semana kotuk, ekipa nasionál Partidu Demokrátiku vizita ensinu báziku filiál Lasama iha suku Luka, postu administrativu Viqueque, munisípiu Viqueque. Iha vizita ne'e, ekipa identifika difikuldade balun ne'ebé husi maknorin sira hato'o katak sira iha difikuldade barak maka hasoru hanesan la iha sentina, bee moos, laboratóriu ba estudante sira hodi aprende. Eskola ne'e harii iha tinan 2015, ne'ebé inisiativa husi komunidade suku Luka hato'o proposta ba Ministériu Edukasaun iha momentu ukun saudozu Fernando Lasama de Araújo nian iha sestu governu konstitusionál. Tanba ne'e, saudozu Fernando Lasama husik hela obra ne'e, komunidade sira deside tau naran ensinu báziku filiál Lasama ba eskola refere. Profesora Elisa Soares haktuir, inisiativa harii eskola ne'e komunidade sira mak halo proposta ba Ministériu Edukasaun iha tinan 2015 liubá, hodi harii eskola ne'e, tanba estudante sira husi Luka ba Bikari, distánsia ne'ebé dook, ho nune'e sira deside harii eskola filiál ida iha fatin refere. Foufoun ne'e komunidade sira mak hakarak loke eskola ida-ne'e, tanba iha ne'e kan iha komunidade sira mai hela besik ne'e, sira bá eskola iha Beka ho Bikari ne'e dook, entaun sira tau hamutuk inisiativa sira loke eskola. Tempu ne'e hato'o be proposta ba Sua Exelénsia Ministru Lasama nian sei aprova tiha mai halo, kebetulan hanesan be señór hasa'e an, entaun tau tiha sira foti inisiativa ida tau be naran ida Lasama ne'e, Lasama Leoluan. Filiál husi sentrál EBC 05 sentrál Belo. Estudante sira hamutuk hira mak iha? Tanba hamutuk be 94. Profesór sira? Na'in neen, kontratu ha'u duni, voluntáriu na'in rua, permanente sira na'in tolu. Ami hanesan iha ne'e ne'e be fatin mak haree ba hanesan ne'e, sentina la iha, aula fatin tolu de'it, ami sá tama loron ida, sala rua tama hamutuk iha be sala ida de'it. Hanesan ne'e de'it, hariis fatin mós la iha, alunu sira tenke ser bá ai-laran. Iha fatin hanesan, Vise-Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Francisco Borlaco hateten, haree obra saudozu Lasama nian ne'ebé husik hela ba jerasaun foun, tanba uluk hanesan prezidente Partidu Demokrátiku, maibé sai mós membru sestu governu konstitusionál. Ne'e hanesan ezemplu di'ak ba jerasaun foun hodi kontinua serví rai no povu ida-ne'e tuir prinsípiu PD nian. Orgullu. Ita orgullu tanba ita-nia prezidente saudozu Lasama, ho nia polítika konsege hamosu projetu ida-ne'e. I haree ba dimensaun Estadu mós, ita orgullu tanba eskola ida-ne'e bele fó solusaun barak ba povu oan sira, sorin sira. Povu sira ne'ebé kbiit-laek, povu sira ne'ebé dook husi eskola. Ita orgullu ba ida-ne'e. Agora oinsá mak ba oin, nu'udar partidu, ha'u hanoin nu'udar partidu, i haree ba perspetiva Estadu nian ba futuru, ha'u hanoin ita tenke ho nafatin hatudu ita-nia polítika ida dehan hametin. Hadi'a hametin hatutu. Hadi'a infraestrutura sira ne'e mós eskola ida-ne'e para labele saida mak uluk ita-nia prezidente tau hela, ita tutan nafatin, Estadu tutan nafatin, hodi di'ak, hadi'a ida-ne'e, hadi'a di'ak, hametin di'ak, para depois ita bele tutan, tempu ruma mai ita bele tutan, tutan ne'e, tutan ne'e katak, kuandu eskola ne'e katak presiza hadi'a di'ak liután, ho kondisaun ne'ebé di'ak liután, estatutu ne'ebé di'ak liután, ita tau ida-ne'e. Tutan nafatin saida mak ita bele, saida mak ita ukun, ita husik hela ba povu nian, ba povu iha ne'e, ba Estadu, ba nasaun nian. Mas importante mak ita orgullu. Ita orgullu ba partidu, nu'udar partidu ita orgullu, nu'udar sidadaun ita orgullu. Ba buat ne'ebé mak ita-nia prezidente Lasama, nu'udar prezidente partidu, i nu'udar mós ministru edukasaun husik hela. Ekipa nasionál Partidu Demokrátiku ba vizita obra Lasama ne'e kompostu husi Vise-Sekretáriu Jerál Francisco Borlaco, Sekretáriu Jerál CPN Lito Rambo, Komisáriu Polítiku Filomeno Franco, ho ekipa husi nasionál. Vizita ne'e identifika difikuldade balun maibé Partidu Demokrátiku rezista bainhira ukun sei bele rezolve ho di'ak. Reportajen Lian Demokrátiku.